Moin mitnanner. Vandaag mutt wi över de eernsthafte Noordsee-Situation proten. Wi all weten, de vergangen Daag hebben heet west, uns is Water bi't Mossbelen na daal lopen un sülvst de Noordsee hett sük torügchtrucken büt an't Moors. Villicht is dor, wo Water is, en bietje köler. Nu hebben enig Touristen dat heel goot meent un hebben uns mit en poor Emmers Water un ok en poor Püten Water uthulpen un somit sücht dat Spektakel neet mehr heel so slimm ut. An disse Steed jedoch mutten wi all Touristen beden, dat se hör mitgebrochte Water weer ofholen, wiel dat sonst to Överswemmungen kamen kann. Mit stark Wind is to reken un dit föhrt natürlich to en extreme Wellenbilden up Noordsee. Außerdem sünd de Verdunstungen so extrem, dat dat to hart Wulkenformationen, Blitze, ja, un sogor Niederschläge kamen kann. De Eer kann dor neet tegen sluken, Överswemmungen blieven neet ut. Treckt jo Gummistevels an.